Yang ni pơpĭ pran jua, Yang ni tơlơi hơdip hlŏng lar. Amăng anăn Ama, Ană hăng Jua Adai. Amen. Khua Adai dŏ hăng gih yơh, hăng dŏ tŏm ih mơ̆n. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Yôhan Pô Mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Adai. Črăn 8, mơ̆ng glông 1 truh pơ 11. Lơm anŭn Yêsu Khua nao pơ čư̆ phŭn Ôliu. Mơ̆ng sing bring, Ñu nao laih amăng sang hơdua dơ̆ng. Abih bang ană plơi pla nao pơ Ñu. Yêsu Khua ding dŏ pơtô gơñu. Ƀing nai hăng ƀing Bơčơlah ba rai pơ Yêsu Khua sa čô đah bơnai arăng mă lơm gao kô̆. Laih pioh bơnai anŭn ƀơi tŏng krah, gơñu laĭ kơ Yêsu Khua: Ơ Nai, arăng mă laih bơnai anai lơm ñu hơgao kô̆ mơtam. Amăng tơlơi phiăn, Môsê pơtă gơmơi glŏm boh pơtâo kơ ƀing bơnai tui anŭn. Hơnŭn hơgĕt ih laĭ ih? Gơñu laĭ anŭn kiăng kơ lông Yêsu Khua đah mơ̆ hmâo tơlơi jăm Ñu. Samơ̆ Yêsu Khua tơkui čih ƀơi lŏn hăng čơđeng Ñu. Yua kơ gơñu dŏ tơña ƀel kơ Yêsu Khua, hơnŭn Ñu ding dŏng hăng laĭ kơ gơñu: Hlơi pô amăng ƀing gih ƀu hmâo tơlơi soh ôh, glŏm bĕ boh pơtâo kơ ñu hlâo. Laih anŭn Yêsu Khua tơkui čih dơ̆ng ƀơi lŏn. Laih mơ̆ng anŭn, ƀing gơñu tơbiă đuaĭ amăng ha čô sa čô, pơphun mă mơ̆ng ƀing tha. Lui Yêsu Khua dŏ hơjăn hăng đah bơnai ding dŏng ƀơi tŏng krah. Angak đĭ, Yêsu Khua laĭ kơ bơnai anŭn: Ơ mô̆, pơpă ƀing anŭn? Ƀu hmâo hlơi kol pơkơhmal ih ôh hă? Bơnai anŭn laĭ glaĭ kơ Yêsu Khua: Ơ Khua, ƀu hmâo hlơi ôh. Yêsu Khua laĭ dơ̆ng: Kâo mơ̆n, Kâo ƀu kol pơkơhmal ih ôh lơi. Nao bĕ, hăng anăm ngă tơlơi soh dơ̆ng tah. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Anŭn yơh tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta amăng hrơi Khua tal rơma bơyan 40 hrơi anai. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta. Yua kơ tơlơi Yêsu Khua laĭ: Kâo mơ̆n, Kâo ƀu kol pơkơhmal ih lơi. Nao bĕ, hăng anăm ngă tơlơi soh dơ̆ng tah. Yêsu Khua ƀu kol kơđi pơkơhmal kơ ƀing ta ôh. Ñu laĭ hăng ƀing ta, rĭm čô ƀing ta: Nao bĕ, hăng anăm ngă tơlơi soh dơ̆ng tah. Anŭn yơh, Ñu pơtlaih ƀing ta mơ̆ng tơlơi soh. Hăng ta thâo laih, abih bang mơnuih leng kơ soh sat. Abih bang mơnuih ƀing ta ngă tơlơi soh sat laih. Lơm hmâo tŭ, ta ƀu khăp ƀu tui, ƀu luă gŭ ôh kơ amĭ ama ta. Lơm ta ƀu khăp hăng ta ngă soh kơ adơi amai adơi ayŏng gơyut gơyâo ta amăng plơi pla. Ta ngă tơlơi soh kơ ta pô hmâo mơ̆n, hmâo tŭ lơm ta alah, ta ƀu gưt hrăm hră, kiăng kơ pŏk blang akŏ glô amăng tơngia ta. Ta dŏ mlŭp mgu, tơlơi anŭn ta soh hăng ta pô yơh. Hmâo tŭ lơm ta pơrăm glaĭ ta pô. Amăng tơlơi hmâo tŭ ta yŭp hŏt, ta mơñum pai, hăng ngă lu mơta tơlơi pơkŏn dơ̆ng, ta pơrăm glaĭ ta pô. Anŭn yơh tơlơi soh ta pô. Đơđa lu mơta tơlơi đơi. Tui kơnuk anŭn či laĭ abih bang ƀing ta leng kơ soh sat. Ƀing pô ba pô đah bơnai rao akŏ kơ Yêsu Khua hăng tơña tui tơlơi phiăn Môsê arăng glŏm boh pơtâo kơ ƀing đah bơnai tui anŭn. Sĭt yơh rao akŏ jing tơlơi soh sat. Amăng tơlơi Jrai ta anŭn ñu ngă brơi kơ ta pô, hăng brơi kơ sang anŏ ƀing ta, ană bơnai ta, phung wang ta, rơmuăn ayuh rơbuh ai, tui arăng laĭ, đưm dih anŭn hmâo kơđi. Khŏm pơkra, pơkra laih anŭn kơ mơnuih, hăng pơkra kơ yang dơ̆ng. Tŭ ta anai anŭn ta laĭ ƀu hmâo kơđi ôh, ƀu hmâo djơ̆, ƀu djơ̆ ôh. Hăng rao akŏ tui đưm anŭn, arăng glŏm boh pơtâo pơdjai lui. Arăng samơ̆ ƀing Pharisiêu anai, ƀing pô pơklah anai, hăng ƀing nai amăng khul Yuđayô. Ñu thâo krăn yơh tơlơi soh anŭn. Hăng ñu kiăng kơ lông Yêsu Khua. Kơ dah gơñu thâo krăn Yêsu Khua juăt pap nao rai ƀơ̆ng huă hăng ƀing pô soh sat. Tơdah laĭ Yêsu Khua laĭ, ô, lui bĕ, sĭt nik jing ñu tui hăng ƀing nai hăng ƀing pơčơlah anŭn, ñu soh hăng tơlơi phiăn Môsê. Samơ̆ Yêsu Khua laĭ, hlơi pô ƀu hmâo tơlơi soh, glŏm bĕ boh pơtâo kơ đah bơnai anŭn hlâo. Amăng tơlơi anŭn kah hăng kâo phrâo laĭ, abih bang mơnuih leng kơ soh sat. Jai tha, jai lu tơlơi soh. Samơ̆ anŏ biă mă ñu, amăng tơlơi phiăn Môsê mơ̆n. Hlơi thâo krăn kơ sa čô mơnuih ngă tơlơi soh sat, khŏm kah hăng pơgăn ñu, alum ñu, lui. Anŭn kah dưi, kăn kơ tơdah ih ƀu hmâo kah hăng khă ñu, alum ñu, kiăng kơ ñu lui tơlơi soh sat, ih pô hmâo tơlơi soh prŏng, hăng arăng glŏm boh pơtâo pơdjai ih mơ̆n. Tơdah tui tơlơi phiăn Môsê anŭn. Yua anŭn yơh, ƀing mơnuih anai, ñu thâo krăn pô đah bơnai anai, rao akŏ, ñu ƀu hmâo alum, pŏk blang, pơgăn sa bơnai anŭn, biă dah brơi ñu ngă tơlơi soh ƀơi, hăng tơlơi soh rao akŏ anŭn, jing ta krăp kah ta mơ̆ thâo ƀuh. Arăng amăng tơlơi hơgŏm hlơi mơ̆ thâo ƀuh. Samơ̆ yua anŭn yơh ƀing gơñu hmâo tơlơi soh hlâo. Yua anŭn Yêsu Khua laĭ, hlơi ƀu hmâo tơlơi soh, glŏm bĕ boh pơtâo kơ ñu hlâo. Jing ƀing ñu thâo krăn, ƀing gơñu hmâo tơlơi soh. Tơdah glŏm boh pơtâo kơ đah bơnai anŭn, jing hmâo glŏm boh pơtâo kơ gơñu pô mơ̆n. Yua anŭn ñu đuaĭ lui abih, lui đah bơnai anŭn ƀơi tŏng krah hăng Yêsu Khua dŏ ƀơi anŭn hrŏm hăng pô đah bơnai anŭn. Hăng Yêsu Khua hmâo tơña, ƀu hmâo hlơi kol kơđi pơkơhma̱l ih ôh hă? Đah bơnai anŭn laĭ glaĭ, ƀu hmâo hlơi ôh. Hăng Yêsu Khua laĭ: Kâo pô, Kâo ƀu kol kơđi pơkơhmal ih lơi. Nao bĕ, nao hiam bĕ, samơ̆ anăm ngă tơlơi soh dơ̆ng tah. Rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta thâo lui tơlơi soh ta pô. Hăng sĭt nik lơ̆m ta iâu laĭ ta rơkâo Yêsu Khua kiăng kơ Ñu pap ñai brơi kơ ƀing ta, brơi kơ ta thâo lui dŭm tơlơi, tơlơi soh, pơrăm glaĭ ta pô, pơrăm glaĭ kơ ƀing mơnuih pơkŏn. Sĭt nik tơdah ta iâu laĭ, ta dưi lui mơ̆n. Ta thâo pô đah bơnai anŭn, bơnai anai anŭn, ñu ƀu ngă tơlơi soh dơ̆ng tah. Anŭn yơh tơlơi Yêsu Khua pơtlaih brơi kơ ƀing ta amăng tơlơi Ñu djai hăng hơdip glaĭ, brơi Jua Adai kơ ƀing ta. Anŭn yơh bơni kơ Yêsu Khua, bơni kơ abih bang ƀing ta hmư̆ kâo hrơi anai. Yang ni pô pơpŭ pran jua.